Tungan social media ki maruiba e pau post khara myam da share tawjage suglai leiramdaba Anglo Kuki war gate nahuna na maming amuk onthoklamle Kuki singi suglai leiramdaba Anglo Kuki war centenary gate sajilambagi wathok leiringai serakta amuk hanna Anglo-Zomi war Haina nahuna na maming onthoklamle Kuki singi tawningbata tawba onthokningba semdokningba matamda hekta semdokpa asigumba thabak thoram sing asi mari leinaba singna athuba matamda miyeng sangbiyu History laitana nampu hapuda history semnaba honariba sing asigi mathakta athuba matamda legal gi oiba thabak lokhatpiu haiba wafam thamlaklei ngarang yairipok pisida makhongda nongmaina kaptuna thamnamba Romario koirengna lusingba UNLF na serak pibani haina claim torakre hairi Senaida air so yengba lakhiba myoi ahum laikhidre sani gi kunthra henbana laikana kre hairi Guinness Book of World Record sangnaba ngarang Senaida pangthokhiba air so aduda dehydration maram oiraga myoi ahum laikhidre sani gi kunthra henbana laikana kre hairi air so asi ngarang ayuk pung 13 tarakpadagi hauraga nungthilgi pung ama phawbu sathaki hairi Miyoi lak taruk henbana sakhraba kalengi nungsa aduda kirik inna leptuna yengbana maram oiraga mafam adudagi thokpa phawba ngamdana wantharakhiba kaya amasu yauki thodok asi Tamil Nadu gi traffic police na sillangba matamda section ba watpadagi thokhibani haina asumna phongdorklei